Республикада аал хонии тоғынҷыларының кӱні ярмарка оңдайлы пайрамналды. Іди Ағбанда аал хонииндағыларға кӧрілген рынокта суббота позырахта улуғ садығ парған. Олаңай кӱннернің хыринда ӱлӱкӱн тузында аалдағыларға паза олаңай садығҷыларға тасхархы орыннар тикке пирілгеннер. Аннаңар даа ас-тамахтың паазы мында тынағ кӱннерінде илееде син парған. Піс чыл сай чӧрчебіс, ам мының ал нимес, хастар парар пістің, мал парох садарға. Я, піс ам наа чылға читіре садығ полар пістің. Анастасия Бозыкова садығны апсаанаң хада апарған. Олар Пии аймаандағы Маткичіг аалдаңнар. Пос хониинаң чуртап, малларнаң сосхаларны ӧскірчелер. Хустар аразында хастарны, индейкаларны паза таңахтарны тутчалар. Ӱлгӱлер чарлаан той-пайрамнарны иртірбинчелер. Ағбандағы чуртағҷылар даа мындағ кӱннерде ярмаркаларға килерге кӱстенчелер. Аалдағы чон ас-тамаан кӧпдең ағылза, пааларны даа синдіріп аларға оңдай пар. Садығ киренде иң пастап кізілернең иптіг чоохтазып алары полча. Піс рынок сауда чӧрчебіс. Ӧӧнінде піс чӧрчебіс, ниме, ит аларға. Итті аларға сағынчабыс, аалдаң ағылған, пос иб аразында ӧскірген малдың иді татлығ полча, татхыннығ полча. Піс килзе, ӧӧнінде кӧрчебіс, тадар кізілер таңылчабыс. И пос чонның просто асхыстар правильно полза, ещё хынып алчабыс. Аал хонииндағыларға кӧрілген рыноктың устағ-пастаа пос саринаң ярмарканы кибірліг оңдайға айландырарға кӱстенче. Ӱлӱкӱн тузында оларның чайаачы ӧмелері сарын-кӧглер толдырып, чыылысхан чонны аймах марығларда араластырғаннар. Анзы соох паза чиліг кӱнде полза, кізілернің кӧңнін илееде кӧдірібіскен.